dhaoine uaisle, táimid ar ais arís agus inniu táimid chun Taibhsí sa Teach a léamh. Féach, seo iad, agus an cailín beag agus an cat seo, scéal fúthu go léir. So, rachaidh isteach agus léifimid an leabhar le chéile agus feicfimid cad a tharlóidh. Tagaigí liom! Taibhsí sa Teach! Ooh, féach na taibhsí anseo. Agus an cailín beag agus an cat. N'fheadar cad a tharlaíonn anseo. Taibhsí sa teach. Ooh, na réalta ar fud na háite anseo. Taibhsí sa teach le Katsuno Kohara. Máire Nic Meanman a rinne an leagan Gaeilge, Macmillan Children's Books a chéadfhoilsigh, ach is an Gúm a d'fhoilsigh an leabhar as Gaeilge. Chuaigh cailín a chónaí i seanteach mór ar imeall an bhaile uair amháin. Teach breá a bheadh ann, murach rud beag amháin. Ó, n'fheadar, sin, féach, sin teach suimiúil, féach air. Níl sé tógtha mar an gnáth-theach, an bhfuil? Seo an cailín agus í ag siúl isteach agus a cat. Hmm. Bhí taibhsí ann. Wúúúú. Féach. Breathnaíonn sí beagáinín scanraithe, nach mbreathnaíonn? Fiú amháin a caitín. Cailín beag gleoite ab ea í seo cinnte, ach caillichín ab ea í freisin. Féach, tagann sí isteach, osclaíonn sí a mála ansin agus ta-da, féach, cuireann sí a éadaí cailleach agus fiú amháin ar an gcat bán, tá éadaí dubh le dul air. Hé, anois ar aghaidh leo ar a scuab eitilte. Bhí sí go maith chun breith ar thaibhsí. Féach air sin, ag eitilt tríd an aer, agus an ceann sin, agus isteach ansin leis. An-deas ar fad, ar sise. Tá súil agam go bhfuil a thuilleadh ann. Hmm. Agus, ar ndóigh, bhí. Cé mhéad? N'fheadar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bhuel, ar a laghad, sé gcinn. Níor stop sí go raibh na taibhsí ar fad gafa aici. Féach an ceann ansin. Troid leis ansin. Do bheir sí greim ar cúpla ceann ansin. Fiú an caitín ag cabhrú léi, féach. Ó, sin mórobair. Chuaigh sí isteach sa chistin ansin agus chuir sí iad ar fad sa mheaisín níocháin. Féach orthu. Glanfar istigh ansin iad ceart go leor. Nuair a bhí siad nite glan, chroch sí amach sa ghairdín iad ar an líne le triomú. Féach í ina suí ansin agus leabhar á léamh aici, cupán tae agus a caitín, féach, ag spraoi is ag dreapadh agus na bráillíní ansin ag creathadh sa ghaoth agus ag triomú go deas. Rinne siad cuirtíní deasa nuair a bhí siad tirim. Ó, féach. Jab mór, jab nua dos na taibhsí. Seachas cúpla ceann. Ó, n'fheadar cad a rinne sí leis na cinn breise. Rinne sí éadach boird as ceann díobh sin. Ó, agus níos mó tae agus cáca milis agus brioscaí fiú. Ansin bhí tuirse ar an gcaillichín i ndiaidh a lá fada oibre. Féach, sí ag dul suas staighre, tá sí ina suí ar an cathaoir agus a leabhar ar oscailt aici arís. Bhí péire taibhsí fágtha agus rinne siad, féach orthu ag dul suas an staighre leo. N'fheadar cad a dhéanfaidh siad leo thuas ansin. Bráillíní breátha. Mhair gach éinne go sona sásta as sin amach. Féach, taibhse amháin mar bhráillín ar an chaitín, taibhse eile mar bhráillín don chailleachín, agus féach, éadaí an chaitín agus a gúna dubh ansin agus féach a hata freisin. Agus do mhair gach éinne sona sásta. Sin go deas. Ó, féach, tá sé oíche anois, gach rud dorcha is na réalta le feiscint. So, b'in scéal sin. Um, súil agam gur thaitin sé libh agus táim ag tnúth bualadh libh arís. Slán!